pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Il prüm di da scoula. Mamma, ve uossa, nus stuvain ir. Mamma, no gnin massa tard. Ma Luisa, no vain amo temp avuonda. Scha no partin uossa, schi rivaina bler massa bod. Na, eu n'ha fat giò cun la zanin. No lain sezzer insembel in banc e quai laina dir a donna Selina. Ma Luisa, forsa cha donna Selina voul ella dir chi chi va in banc cun chi e precis perquai vaina fat giò da dir plü bod pussibel. Forsa müda ella amo idea. E success dasper quel chi ha la plü buna marenda. Quai nu güda bler, Lupo. La marenda mangiaina ora sün plazza da posa ed adüna nu's stoja star quiet a scoula. Ha, tü vast per la prüma jada a scoula. Spetta tü be e guarda, tü gnarast amo our dal bonder. Oi, i vegnan fingià mias prümas scolaras. Ma bun di, che bel cha vo giat quia. Donna Selina, no levan be dumandar, scha no pudessan sezzer üna dasper tschella. Hm? Sast, varamagn leva laschar trar la büs-cha per evitar chi sezzan insembel quests chi's cugnuoschan fingià, perquai chi sun its illa listessa scoulina. Mettai intant vossa roba là suot la fanestra ed it a sezzer aint il rinch ch'eu n'ha preparà. Luisa e Nazanin sezzan üna dasper tschella aint il rinch. Intant rivan eir oters uffants. Ed i para da na plü rafüdar. Adüna dapüs uffants vegnan in stanza da scoula. Luisa vegn bod stuorna da dumbrar. Ma David, guarda ün pa pro ingio cha tü chaminas, tü stost dozar ils peis. Lura es uschè inavant, i cumainza. Bun di a tots, che bel cha vo giat quia. Il prüm fa donna Selina ün gö dals noms cun agüd d'üna balla. Lura declera donna Selina il prossem pass. Ils genituors pon scriver ün giavüsch per lur uffants sün üna cartina e ils uffants tilla pon decorar. La cartina vain liada plü tard vi dad ün ballon. Mamma scriva: Chara Luisa, eu giavüsch cha tü hajas bleras bellas uras a scoula e cha tü possas imprender üna pruna. Cur cha teis tschè cumainza a fümar, es alura ura da gnir a chasa. Tia mamma. Luisa sto rier e fa ün disegn cun ün tschè chi füma. Cur cha tuots han fini, invida donna Selina ad uffants e creschüts dad ir dadorvart sül prà davant chasa da scoula. David riva sco prüm vi pro sar Lenard. Oh, che flot cha tü vainst. Tü post güst tgnair ils ballons per mai e stel nempe far aint üna curaja. Inaquella cuorra incunter il chan Hercules. Hercules cuorra sco ün mez nar. Ils ballons svolan davent e sar Lenard prova da tils tschüffer, ma invan. Ils ballons svolan fingià sur ils chers dals genituors, sur la plazza da scoula, sur la scoula via d'üna plü amunt vers las muntognas fin bod sün tschêl. Uffants e creschüts si guardan davo ed es quietischem. E sun uschè cuntainta cha tü nun est svolà davent culs ballons. E sast che? No laschain nossa soflar sü amo üna jada ballons a Sar Linard cun agüd da seis apparat, lura tils laschain ir tuots insembel. Babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.